Hey, uyaphi uSimphiwe ezinzulwini zobusuku, ahambe engena ezindlini? Because ayondlo. He, wavula iumbrella kunet. Oh, uyaphuma. Oh, ndicinga mfana uba ukungona engena. Oh, uyaphuma. Awu, laa nto yatya umgqenya wayo kwedini neumbrella eorange, ngoba ubona ntoni? Inkuku. Heyi, jonga elisela ufuna isaphile. Hey, isaphila le nkukhu. Simphiwe, ungayibi le nkukhu, because asazi uyazi noba inkukhu yesithunzela leyo okanye yinkukhu, because uyabona uba imhlophe. Simphiwe, ye, uzutsho ngoncandweni abablenkayo ebusuku. Simphiwe, utsho ngamadolo wabulaqaza. Yeka le nkukhu. He, nantsi itabalaza inkukhu, nantsi itabala. Simphiwe, yeke le nkukhu. Ngini Thixo, yeka le nkukhu. Wahamba nayo, ulibele ntoni? Isonka. He, ubeke isonka phantsi wa. Heyi, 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 hey, uzoba sengxakini. Thixo, uzodliwa. Simphiwe, uzodliwa kule ndlela. He, ndikuvela usizi. Uzawuthi akwaba. Thixo, uzawuthi akwaba. Simphiwe, ndikuvela usizi, ekuvela nje ukujamara. Hayi, akuvela nje ukujamara, because akho nto inkukhu uyifakela yona ebhekini yakho. Ungenankuku, awufuyanga nkuku. Simphiwe, utsho nge heyi, awanda yola hoko yenkukhu le. Hey, wadlula phofu. Thixo, yeke. Thixo, inoba esasithunzela yinkukhu yaso siyivile laa nkukhu. Ngena apho, Simphiwe, ngena apho, because loo nkukhu kungenzeka into yokuba yinkukhu yaso. Sukuya. Jesus! Wangena phakathi, wangena phakathi neumbrella phakathi endlini. Tavuvu, yithi kuSimphiwe makavale iumbrella. Iumbrella ivulwa endlini. Simphiwe, ovala iumbrella, uxele bakwenzeka ntoni. Ye, utavuvu ngomnye ke olidela kufa ke. Suphuma, tavuvu, ye, kubekho lo uhleli nje uthe nka umlomo, uhleli nje uthe nka umlomo, abe elaqaza endlini, elaqaza loo nto, uthe nka umlomo, amathumba azobanda. Vala umlomo, Simphiwe. Yerr, Simphiwe, vala umlomo, mlomo. Jonga phaa, utavuva akabonanga nix phandle, but sizimele. Hayi, mna ndisithembi, mna esasithunzela sizimele. Suhamba, Simphiwe, vala le umbrella endlini uhlale. He, waske watyhala impandla, watyhala impandla, etsho ngebhaka, etsho ngebhaka uSimbiwe. Hamba uzazibotyela, hamba uzazibotyela, Simbiwe, because ndithe kuwe suhamba. Oh, yintoni, Thixo wam, isithunzela singabamba endleleni nje uSimbiwe ade nanko. Thixo, benditshilo. Good, very good, benditshilo. Tshotsho, ndithe kuwe vala le umbrella uhlale phantsi, because uyazazi uba ulisela. Yazi amasela ayayithanda laa nto yothi umntu ezazi uba ubile into yomntu, kodwa afuna uacta normal. He, ufuna uacta normal, ingathi akho nto ayenzile, kodwa uyazazi uba uhamba nento yomntu kuye. Sela ndini, yintoni esi sitonight singakubambi sikukrwitshe nje ude utsheke? Simphiwe, mabele yer. USimpiwe wenza ntoni uSimpiwe? Kutheni enyonyoba? Oh, uSimpiwe ke ngonyonyoba. Awanda kuphi apha? Uyawatya, uyawatya. Yho, utya isonka nekhala. Thixo, uSimpiwe ngesonka nekhala uyayitya ke inyuvadem. Kutheni khona elaqaza nje? Uzokhangela ntoni apha kule ndlu? Awanda akazange uzobana mas. Oh, uzo ye uzotsheka umntanam. Ye, sekuncuma uxolelwa, uzotshekwa wakwakhe. Awuzimpra. He! Nakwa jive kwasakwa. Ujive kwasakwa sisiphiwe. Ujayivela lo wakwakhe. Awu mntanam, uyacelebrate, uzawugqampisa. Hey, bazawugqampisa njani ehleli phantsi? Umhlalisela ntoni phantsi? Oh. Hey, noba uzamsurprise, kwenzeka ntoni? Nanku emtyisa ikhala, acaba akafuni yitya xolelwa, ingabi ngathi neentoni nditya ndodwa. Ndayiqonda laa nto, but ke ngubani ke ngoku umntu onotya ikhala? Heyi, waguqa ngamadolo uSimpiwe. Kutheni ingathi ufuna noproposa nje? Ufoto uselfie, rhayi, zabanjani loo foto imnyemnyama kangaka? Awandi uzawukhupha, uzamsurprise. Okay. Jonga. Yakasakuya kumandi mani uba nguxolela namhlanje akusegcibhana. Heyi! Ntoni? Thixo, yintoni ibaphazamisileyo ngoThixo wom? Thixo wam, ndayisosithunzela nasikhaba igeyithi. Heyi! Yintoni, Simphiwe? Awanda yintoni man? Hayi bo, axolelwa yintoni? Why uSimphiwe ke ngoku angavuli igeyiti ayekroba? Because kaloku benovula igeyiti akrobe, oyi phofu ke ingenzeka uba sisithunzela. Yho, sobaphinde onwabe kuSimphiwe. Hayi, asobaphinde onwabe, iphazamisekile naloo romantic ntonton dinner or supper, oh, evening bebenayo. Yho, iphazamisekile. Hayi, makahambe, hamba. Iyintoni kuqala ebenibangela ningangena endlini? Ibiyintoni enibangela uba ufuna ukwenza isurprise phaa? Owuhamba naye unobuya naye kwakhe. Yho, Simphiwe, uzawuhamba njani ke unoxolelwa? Kodwa uyayazi uba le ngingqi nezithunzela ebusuku ungalali nje, Simphiwe. He, Xolela uyamthemba phofu uSimphiwe, because kaloku uSimphiwe ngulo still uhamba phambili nako. Naso bendiyithethile ke le nto esithunzela, nasi sithunzela. Thixo wam, phambili, hayi bo. Okay. Xolelwa, he, waske wam uxolelwa, uxolelwe, uthembele ngo very good. Nantsi induku, but uzawulwa njani esithunzeleni? Hamba, mbosibetha, kodwa ambosibe tshini. Thixo, uSimphiwe go negama lakhe wayothi ngcu endlini. Umgcothe, xolelwa, solumgcothe. Hayi, makathi foki. Good. Hayi, makathi foki. Yintoni ebangela uba yohlala phantsi nenduku kodwa ukushiye phandle wena nesithunzela? OSimphiwe, kudala ndiyithetha, awunawuze umthemba uSimphiwe ebomini bakho. Never trust into kuthiwa nguSimphiwe. Bonke oSimphiwe banje. Nanku ngoku elaqaza, nanku elaqaza yodwa ngoku, entanyaza, uyantanyaza ngoku, akayazi uba makathini. Hamba, mabele, hamba, Simphiwe. Hayi, hamba, hamba, sububhekabheka. Hamba, Simphiwe, hamba, because ubufuna loo nto kakani ngexesha ubusithi uhamba noxolelwa. It was still Thixo, nasi si, oh, ngutavuvu. Hayi, akasavuyi tavuvu, tavuvu, tavuvu. Hey, tavuvu, umane ngombonga tavuvu. Heyi, akase-excited mani, uneendawo eziqhuqa and ke ngoku uyamqoqodisa utavuvu. Ndenza usindile, Simphiwe. Hayi, hamba naye tavu. Hayi bo, hayi tavuvu, hayi tavuvu, ayikho le nto uyenzayo. Wamshiya nyanyeni, umshiya nyanyeni uSimphiwe, makaqhubekeke nendlela. Oh, mntanam, walahla induku, unethemba lantoni? Yho, hayi, jonga, ayikho iyenze njani mntanam. Cela kwabanentsente, cela kwabanentsente, yithi iinyawo zam ndithwale. Wow, ithi iinyawo zam ndithwale, because ayikho iyenze njani ngoku. And ubaleka kwakho, Simphiwe, ungabheki, baleka apha yamka laa nto. Baleka, Simphiwe. Awanda kutheni uSimphiwe angacimi itotshi nje? Because le totshi kaloku iyajampisa uba kukho umntu obalekayo. Heyi, akaphumli mntasekhaya uSimphiwe, ubaleka ru, but ke ayikho iyenze njani, uzawuthini? Okay. Thixo, awanda uzo Yho, singcolile sisithunzela, kodwa noba sekuthiwani ikhona into uSimphiwe wayenzayo kwesi sithunzela. Noba kuthiwe kuthiwani, mhlawumbi singamonwabisi nje esi sithunzela uSimphiwe, kungokuba nguye owasibulalayo, nguye owasi, because ke vele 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 iyazibonakalela le into, esi sithunzela sinento kwenza naye and naye yedwa ngobusuku. No iyintoni khona yena ehleli njengobusuku ufuna uphithizela abe esisantanta? Phofu ke zinyembezi zikaxolelwa, tshotsho.